Bonsoir à tous, merci de nous rejoindre. Voici le sommaire de cette édition. Il a eu la vie dure depuis son enfance, entre son métier de pêcheur et les petits boulots. Le destin de Suriyadeo Joyram vient de basculer. Multimillionnaire grâce au loto, cet habitant de Pointe-aux-Piments nage dans le bonheur. Il ne compte pas pour autant abandonner son métier de pêcheur. Rallye de protestation dans les rues de la capitale ce vendredi, la flambée des prix des carburants décriée, d'autres revendications formulées, dont le choix à la vaccination. Aussi à la une, deux habitants de Triolet donnent du fil à retordre à l'équipe de contact tracing ayant été en contact direct avec une patiente positive à la Covid-19. Ils demeurent introuvables jusqu'ici. Parallèlement, une nouvelle campagne de vaccination destinée aux personnes qui doivent voyager lancée dès demain. Maurice a réceptionné hier une cargaison de plus de 38 000 doses de vaccins d'AstraZeneca Oxford. Aussi dans l'actualité, Navin Ramgoolam défend l'ancien juge Bhushan Domah et tacle un des assesseurs, Sattar Hajee Abdoula. Le leader du Parti travailliste s'est toutefois abstenu de tout commentaire sur les conclusions de la commission d'enquête sur l'affaire Britam. Et puis, commémoration au goût amer à Mahebourg ce soir, un an depuis la catastrophe écologique causée par la marée noire, un candlelight organisé par les plaisanciers du Sud-Est. Nous démarrons cette édition avec l'incroyable histoire de ce pêcheur de Pointe-aux-Piments. Suriyadeo Joyram est l'heureux gagnant du 734e tirage du loto. Ses numéros fétiches lui ont porté chance mercredi et il s'agit des dates d'anniversaire de ses proches. Ce pêcheur de 50 ans n'a pas eu la vie facile. Après plusieurs années de sacrifices, il nage aujourd'hui dans le bonheur. Le quinquagénaire est devenu multimillionnaire avec un pactole de 21 millions de roupies et il veut aujourd'hui assurer l'avenir de ses deux fils. Si Suriyadeo Joyram est aujourd'hui multimillionnaire, le quinquagénaire ne compte pas pour autant abandonner son métier de pêcheur. Christophe Sowamber est allé à sa rencontre. Bann kamarad sonn mwa. Dir mwa, "Ey, Ti Gomin Store ki'nn tir sa." Aster mo, gran garson, mo dir li, "Dir mwa nimero la." Li pe dir mwa nimero la, enn instan ren. Li dir mwa 9, 97, 23. Li dir mwa 23. Mo dir li, "Dir ankor." Mo trouv li 3. Li dir mwa 26. Li korek. Aster, li badinaz, zanfan badine. Mo kriy ar li. Mo kriy ar li. Mo dir li, "Dir sinkiem nimero la." Dir mwa 30. Dir mwa 39. Kan li dir mwa 39, mo fini kone. Si nou gete, ena trwa dimoun so dat finn tom ladan. Ena mwa, 9. Mo ser, 17, 30, mo ena enn frer. Aster pa kone si pa sa 39 la enn lasans, sa 39 an servis ki mo'nn fer dan lamer la, sa nimero 39 la ki'nn al sorti. Personelman, mo enn garson Form 2, ena dan enn Form 5, pou zot lavenir, pou zot ledikasion, mo pou investi pli boukou dan zot ledikasion. Mobilisation tous azimuts contre les récentes hausses de prix. Le rallye organisé par la plateforme contre l'augmentation du prix des carburants a eu lieu dans la capitale ce vendredi. Le collectif mené par l'ACIM réclame l'annulation de la taxe de 2 roupies sur le litre d'essence et de diesel. Également au cœur des revendications, le choix à la vaccination regardé. La mobilisation dans la capitale en début d'après-midi pour dire non à la hausse des prix et l'annulation de la taxe de 2 roupies sur les carburants. Le rallye a débuté peu avant 14h30 à la rue Vo-Sipounier. Le secrétaire général de l'ACIM, Jayen Chellum, donne le ton. Pou le moman, lasante bann portfey ek bann pos bann Morisien, li malad. Kan li malad, nou pe fer demars pou ki li regagn bonn sante. Pou li gagn bonn sante, se sa demars la ki nou debite, nou komanse, li pa pou fini la. D'autres militants, à l'instar de Georges Ayan, Rajen Narsinghen et Percy Iptong, étaient en tête de ce rallye. Plusieurs revendications formulées par les manifestants. Pri pe monte, pe soutir sertin bann gro sikirsal, bann gro komersan. Ena komersan onet dan sa pei la. me ena enn bon kantite komersan, se bann dimoun malonet, e le gouvernman konplis avek zot. Kan gouvernman pran desizion devalie nou larzan, li afekte tou bann prodwi inporte. Dezieman, kan ou azout 2 roupi lor tax lor lesans, ou afekte le transpor, donk tou pri transpor piblik ogmante, me sirtou tou livrezon de tou bann materio de konstriksion e alimanter ogmante. Ogmantasion de pri, manze nou pa pe kapav aste. Zot pe pran, zot pe roul dan bel bel loto, nou, nou pe bizin, Bondie, nou pe bizin ser lasintir pou nou aste tou seki nou bizin, nou bann bezwin. Le rallye est passé devant le Parlement, entre autres, pour terminer devant les environs du Champ de Mars, avec la promesse des manifestants de revenir à la charge dans les prochains jours. Ils seront poursuivis pour breach of Quarantine Act. Il s'agit de deux habitants de Triolet faisant l'objet de contact tracing et ils demeurent introuvables jusqu'ici. L'un d'eux, joint au téléphone par les officiers du ministère de la Santé, a catégoriquement refusé de se rendre en quarantaine alors que son fils n'était pas à son domicile. Quand l'équipe a débarqué, ils étaient en contact direct avec une patiente testée positive à la Covid-19. L'affaire a été référée à la police et une enquête a été initiée. Une campagne de vaccination à l'AstraZeneca Oxford débutera demain et ce jusqu'à lundi prochain. Elle sera destinée à ceux qui souhaitent voyager. Une annonce faite par le ministre de la Santé Kailesh Jagutpal lors d'une conférence de presse du National Communication Committee cet après-midi. Avec 38 400 doses reçues hier, environ 19 000 personnes pourront se faire vacciner. Il vous faudra d'abord prendre rendez-vous sur la plateforme en ligne de l'Economic Development Board. Alor, demin ek lindi, nou pou koumans fer la vaksin de AstraZeneca. Isi, mo pou fer resortir ki bann Morisien ki ena pou vwayaze, ki ena pou parti dan enn lavenir, e ki nou kone ena plizier pei, sirtou dan Lerop, ki zot demann pou fer sa vaksin AstraZeneca la, nou pou met li a zot dispozision apartir demin. À savoir que 57 patients sont actuellement admis à l'hôpital ENT. Deux cas sont jugés sérieux. Le pays compte à ce jour 1337 cas actifs. Congé forcé aujourd'hui pour les 350 élèves du collège Friendship. Un cas a été recensé ce matin au département filles à Goodlands. Il s'agit d'une collégienne de grade 8. Aussitôt la direction du collège informée, le protocole sanitaire a été activé. Un exercice de désinfection a eu lieu cet après-midi. Je vous retrouve après cette page publicitaire. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Suzuki kot Access, pena zes. Brek ek gourman. Brek ek krokan. Brek ek irezistib. Brek, votre tablette de chocolat carré carré. Également dans l'actualité de ce vendredi, la conférence de presse du Parti travailliste. Navin Ramgoolam s'est abstenu de tout commentaire sur les conclusions de la commission d'enquête sur l'affaire Britam, car une demande de révision judiciaire a été déposée. Le leader du Parti travailliste a aussi défendu l'ancien juge Bhushan Domah, mais il n'a pas manqué de fustiger Sattar Hajee Abdullah. Pour l'ancien Premier ministre, il a joué un rôle prédominant dans le démantèlement de l'affaire BAI. Si Ziz Domah ti fer kouma Sir Anerood Jugnauth ti fer, kouma Pravind Jugnauth ti fer, kouma lezot ti fer, al tir zot kas depi Bramer Bank, avan ki revok lisans Bramer Bank. Avan ki popilasion kone pou revok lisans la, labank pou ferme, zot fini tir zot kas. Si Ziz Domah ti fer sa, la wi. La, so indepandans ti pou an kestion. Me la, li pa'nn fer nanye ki, pou mwa, met so indepandans ek so inparsialite an kestion, mo bizin dir sa kareman, se mo lopinion. Ena dimoun ena diferan lopinion, mwa, mo lopinion se sa. Mo pe koz mo lopinion. Donk, mo pa trouv nanye pou reprose lor la, mwa. Me kanta Sattar Hajee Abdoula, sa se enn lot son de cloche net. Kifer? Parski Sattar Hajee Abdoula, li finn zwe enn rol predominan dan demantelman de BAI. Enn gran rol li finn zwe, li ti administrater dayer, nome par Pravind Jugnauth limem. Li finn travay 18 zour, seki mo trouv Badin finn dir, mo trouv komision finn redir sa. Li finn travay pandan 18 zour, li'nn dir bizin pey li 26, se pa 26.2 milion, me 26 milion. 26 milion. Pou 18 zour, 26 milion. Get enn kou la. Air Mauritius limem, plizier plas ankor, Air Mauritius pe gagn par milion, alor ki pe demantle Air Mauritius, la 18 pilot morisien pou lor pave la. Me Abdoula pe tap so milion, li. Mazinn ou, si pou 18 zour nou rod 26 milion, konbien li pe gagne la, dapre ou? E so proximite avek Pravind Jugnauth koni. L'incident survenu entre le Speaker et Rajesh Bhagwan, évoqué par le président seychellois Wavel Ramkalawan. Notre Parlement est beaucoup plus civilisé que l'Assemblée nationale de Maurice. Commentaire du président Wavel Ramkalawan lors d'un point de presse mercredi. Conférence retransmise en direct par la Seychelles Broadcasting Corporation. Le président Ramkalawan évoquait les travaux parlementaires aux Seychelles. Il soutient que les parlementaires seychellois font leur travail correctement dans le respect. Nou fek pas enn kantite lalwa, e letan pe pas bann lalwa, zot tou zot koz serye. Dan committee stage, sa lamannman isi, sa lamannman laba, ainsi de suite. So, parlman dan tou pei pou reste enn landrwa politik. E mwa, mo va dir avek ou, Estelle, nou parlman isi, nou Lasanble isi, li boukou pli sivilize ki Lasanble Nasional Moris. Boukou, boukou pli sivilize. Je vous le disais en titre, ce vendredi 6 août marque jour pour jour les premières grosses fuites d'huile du MV Wakashio ayant provoqué une grande marée noire dans les lagons du Sud-Est. Depuis, le quotidien des habitants de la région a changé à tout jamais, surtout ceux qui gagnent leur vie grâce à la mer. Pêcheurs, plaisanciers et gérants de snacks des environs ne savent plus comment faire pour bouillir la marmite. Un an après, ils dénoncent ce qu'ils considèrent comme l'indifférence du gouvernement et réclament des indemnités au plus vite. Une veillée aux chandelles a eu lieu au Mahebourg Waterfront cet après-midi pour rendre hommage à ceux et celles ayant été impactés par la marée noire. Kevish Luximon y était. Voilà, nou la azordi, enn an apre le oil spill ki'nn pase dan nou lagon. E nou touzour exakteman o pwin de depar, kouma premie zour. Seki pena pli ena nanye. Difisil pou gagn travay, difisil pou resikle. Mwa ek mo bann kamarad, nou'nn organiz nou pou fer bann distribision food pack depi le debi. E malerezman, nou pe bizin kontign fer sa azordi parski vreman, lavi est très dure depi le Wakashio isi. Kouma pe fer pou remet? Ben, on se remet pas. Nou soutenir nou mitielman. Mo bann paran swegn mwa. Et voilà, c'est tout. Nou pa pe kapav redebout. C'est difficile. Dimoun pena konfians dan nou lamer, donk nou pa pe kapav repran travay. Avant de clore cette édition, on vous emmène dans l'espace. C'est du moins le projet de Virgin Galactic, dirigé par le milliardaire Richard Branson. Si vous voulez faire du tourisme spatial, il vous faudra débourser 450 000 dollars par siège. Quatre sièges disponibles pour le moment. L'appareil pourra emmener quatre personnes à bord, en plus des deux pilotes. Ceux qui sont intéressés peuvent réserver un siège ou un lot de plusieurs sièges pour les couples, les amis ou les membres d'une famille. Il est également possible d'acheter tous les billets disponibles. Priorité aux personnes sur la liste d'attente. Un nouveau vol d'essai pour des recherches scientifiques est programmé pour la fin du mois de septembre et il y aurait ensuite un autre vol avec un équipage au complet. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres. Très bonne soirée à vous. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil, to gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou enn an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online. Easy, my friend!